Estamos bien, son aproximadamente las 5:30 de la mañana en Tulum. Estamos en el Hotel Moto by Hilton, a una ocupación aproximada del 80%, incluyendo empleados y turistas que nos venimos a resguardar aquí. Hay preocupación, pero en realidad es por precaución. Están ahorita comenzando a cubrir todas las ventanas para asegurarlas y que no pase nada grave.